collection. Jadi sebelum aku mulai, aku mau kalian udah subscribe channel aku? Udah, aku belum. Kalau belum, aku bilang ya cara nge-subscribe channel. Di atas video aku ini ada kotak merah. Jadi atau tentukan ada subscribe atau langganan. Jadi kalian klik, oke? Kalau kalian udah klik, langsung saja kita mulai. Sedikit dulu ya ceritanya. Jadi aku cuma buat ini, maaf ya baru buat ya harus sedikit dulu video aku. Jadi jangan lupa like, comment, share, and subscribe, banyak-banyak subscribe-nya, oke? Nah